Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 24, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 24. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ-a veuˬ. Bon biˇ ve awˬ nyi tiˉ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ peꞈ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ nyi maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma danˍ piˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ awˬ pon teˇ nyi le apple shiˍ le, paˉ teˇ shiˍ, teˇ shiˍ teˇ shiˍ g'a piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ tawˇ piˇ ve pa taw, chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ iˉ shiˍ chi ve htaꞈ tcuh hk'aw ca vuiˬ ca vuiˬ leh g'a ca piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ te maˇ g'a le, te maˇ g'a la pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ chi paˉ teˇ iˉ shiˍ hko lonˉ apple hko lonˉ te leh apple shiˍ nawꞈ la htaˇ, jawˇmawˇ htaꞈ chi hk'e te piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ k'oˆ ve chi awˬ caˇ tuˬ kaꞈ ceꞈ jaˇ, ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ kaꞈ peh jaˇ, te tuˬ kanˉ kaꞈ maˇ jaˇ. Chi hk'e apple shiˍ le, paˉ teˇ shiˍ teˇ shiˍ ve yawˇ awˬ pon awˬ hk'aw leh, a yeˇ maˇ te, a yeˇ maˇ taˍ. Chaw chi hpaˇ nyi bawˬ leh tuˇ shaꞈ ca te piˇ ve ceh, yawˇ yuˬ k'oˍ la ve k'o kaꞈ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ peuˬ-a k'o, yawˇ chi oˇ aˬ maˇ pon le, hkaˍ yaꞈ hk'aw g'awˆ keu piˇ ve, g'awˆ baˬ ve, oˇ g'awˆ baˬ ve. Teˇ nyi le le yawˇ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ caˇ, hk'a peu-eˬ g'awˆ baˬ ve teˇ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ g'awˆ baˬ ve oˇ ve, yawˇ hu-a ve mawꞈ chi awˬ g'uiˇ yaꞈ leh iˉ shiˍ htaꞈ caˇ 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 leh awˬ leh meuˇ iˉ shiˍ awˬ hk'aw tu awˬ hk'aw lo meh awˬ g'euˆ baˬ ve teˇ maˬ ce la ve ceˇ. Awˬ yawˇ hehˉ dawˇ ve yehˬ hk'aˇ caꞈ caˇ k'awꞈ nyi htaˇ awˬ yawˇ maˇ heˆ law ceˇ. Haˉ pui shehˉ shiˍ ehˉ hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi le le yawˇ hk'e te g'awˆ baˬ laˬ ve maˇ jaˇ ve, oˇ ve htaꞈ ca k'awꞈ hpfuhˆ tcuh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˉ shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ shiˍ hk'aw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˉ shiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ g'a ve apple shiˍ teˇ shiˍ teˇ shiˍ g'a ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ caˇ leh g'awˆ baˬ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, shonˇ k'ai ve haˉ pui shehˉ shiˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˇ maˇ taˍ leh teh baˬ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve, ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve htaꞈ teˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ htaꞈ ga laˇ g'a leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ nyi ma pfuhˇ ve hk'aw leh hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ-a k'o, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ a ciˉ hk'awꞈ teˇ nyi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo oˇ ve chi nawˬ awˬ pon hk'a dehꞈ dehꞈ puiˉ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ a loˍ a ceh tiˉ te k'ai chehˇ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ taˍ leh teh baˬ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, a yeˇ maˇ te leh maˇ yehˇ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui taˇ piˍ awˬ pon ceh yehˇ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh apple shiˍ le paˉ teˇ shiˍ teˇ shiˍ g'awˆ yawˇ awˬ pon maˇ caˇ ve k'oˆ chi, yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ ve teˇ maˬ htaꞈ shonˇ k'ai-oˬ ve hk'e le hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yeˇ maˇ teh leh baˬ k'o, cuˇ yiˍ maˇ ca leh maˇ heˆ k'o, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ cawˇ ve htaꞈ maˇ tcuhˉ k'o, oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon shonˇ k'ai ve shehˉ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la-o le k'o, yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ oˇ mvuhˇ jaˇ-oˬ le, teˇ htaiꞈ nyiˇ htaiꞈ te leh awˬ chi htaiꞈ awˬ hai htaꞈ hk'a gaˬ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ jaˇ-oˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh ngeh la ve le, nyi ma chi sehˉ hpehꞈ la ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, vuiˇ vuiˇ maˇ nyi mawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ k'o ngaˬ hui yehˇ baˬ ve hpu k'o maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a ha lehˬ leh awˬ bon cawˬ ve k'o, a cehˇ tiˉ hpehꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve. Yehˬ lonˉ k'o maˇ nawˇ maˇ hteh hawˉ yehˬ lonˉ hk'e le te ve chaw awˬ ha g'aˇ g'aˇ chehˇ lawˬ lawˬ yehˬ lonˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma zuhꞈ kuiˬ bawehˇ k'oˆ a ve kaꞈ, awˬ hpawˇ k'o awˬ hpawˇ ceh, awˬ miˇ ma k'o awˬ miˇ ma ceh chehˇ a ve, yehˬ k'a maˇ cawˇ daꞈ ve, yehˬ k'a maˇ ha lehˬ ve pa taw, liꞈ daꞈ jaˇ ve hpaˍ teh daꞈ jaˇ ve bawehˇ hk'oˆ chehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ liꞈ gawˬ cu gawˬ pehˆ g'a hpehꞈ chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ k'o yehˬ te ve hk'aw maˇ chehˇ, oˇ a cuˇ yaꞈ ve yehˬ lonˉ hk'aw g'a ca chehˇ peuˬ ve le. Htawnˍ hk'aw k'o ga naˉ oˇ hk'e ca chehˇ ve hpehꞈ ve, yehˬ lonˉ k'o maˇ nawˇ maˇ hteh te ve, yaꞈ hk'aˇ bawehˇ hk'aw k'o nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ aˬ htoꞈ ma ha lehˬ kuiˬ cawˬ le le. K'o k'o, mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve, awˬ hk'aˇ jehˬ chehˇ ve, chi hk'e tiˉ te leh awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ yanˇ k'o chi maˇ heˆ teˇ cawˬ e ve le. Ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ chi maˇ heˆ teˇ cawˬ e ve, awˬ yanˇ chi maˇ heˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve, tawˇ maˇ daꞈ chehˇ ve, chi ve ciˇ yaw la, oˇ ve ciˇ yaw la, nawˬ chi te laˇ, ngaˬ oˇ te laˇ, chi hk'e tiˉ k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ bon cawˬ ve hk'aw maˇ te leh, awˬ yanˇ chi maˇ heˆ ve kaꞈ chi hk'e te peuˬ chehˇ ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve puiˉ ve k'oˆ cuˇ yiˍ awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ mvuh laˇ jaˇ oˬ le. Caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ cuˇ leh kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh laˇ jaˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ nyi shawˍ nyi puiˉ ve, te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ, hpehꞈ cawˇ laˇ maˇ hpehꞈ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi nyi ma i k'ai ve. Oˇ, naˆ tsuhˇ k'oˆ ve chi tawˆ la ve maˇ jaˇ ca k'oˆ maˇ peuˬ, awˬ yaˍ ca k'oˆ maˇ peuˬ, naˆ tsuhˇ peh ve hk'e le a naˍ kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ ve awˬ co-e hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve. Ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ ve yehˬ teˇ hpaˍ, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ, hpu shi teˇ hpaˍ k'o, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ yawˇ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve. Oˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˇ ha pa hk'aw hk'a gaˬ taˆ e leh, le, ha pa hk'aw hk'a gaˬ taˆ e gaˬ tuˬ ve vuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo caꞈ poˍ lonˉ chi k'ai tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ htaˇ, yehˬ tcuhˉ k'aw haˍ ve chaw geh ceh g'a k'ai maˇ gaˬ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve le. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'o, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw a le, phone awˬ hk'aw, meuˇ htuˉ awˬ hk'aw, le mobile phone awˬ hk'aw lo yaw daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ chehˇ kaꞈ, teˇ geh dawꞈ daꞈ leh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ ve nyi ma kaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ le. Awˬ baˬ k'o yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma ceh kaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hpu shi ca ve hk'e le, hpu shi k'o g'a maˇ jaˇ, hpu k'o g'a caꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ hk'e teˇ hk'ehꞈ kaꞈ maˇ hpfuhˇ ve naˉ le. Chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ peh jaˇ cawˬ e maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ leh awˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh hpehꞈ la chehˇ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ bon cawˬ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ yehˇ baˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hpu shi kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh kaꞈ bvuhˬ la ve hk'e aˉ yaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ ve, biˇ lawꞈ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ tehꞈ dawˇ ve, k'oˆ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui loˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ leuˉ a ve le. Cawˬ ve chi ve ngaˬ hui ha lehˬ ve tehꞈ dawˇ chehˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve chi leuˉ leh ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve oˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Naˬ ve gawˬ ve maˇ cawˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve maˇ cawˬ ve, hpeh tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ htaˇ, maˇ cawˬ ve chi ngaˬ hui geh chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ laˇ k'o, awˬ na cawˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi a hk'e le hpehꞈ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Cawˬ ve ngaˬ hui ha lehˬ htaˇ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve htaꞈ ha lehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˬ ve htaꞈ ha lehˬ tuˬ, ngaˬ naˬ ve maˇ cawˬ, dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve maˇ cawˬ, liꞈ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, canˇ paˍ maˇ cawˬ, liꞈ hpehˇ te taˍ laˇ ve maˇ cawˬ, ngaˬ lehˬ k'awˇ hehˍ lawˬ hehˍ ve chaw yoˬ, ponˬ ve chaw yoˬ, สบายสบาย le teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw yoˬ. Chi hk'e le ve a shu a shu ceh tiˉ g'a hpehꞈ le k'o, chi hk'e le ve awˬ bon k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ a k'a te chehˇ a veuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve chaw, yaꞈ sheh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, ngaˬ hui g'a k'o, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shehˉ shiˍ hk'a shuˍ tcuhˉ kuiˬ cawˬ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve k'o, nawˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, shehˉ shiˍ htaꞈ g'a ve hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh veuˬ. A shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ a veuˬ. Ngaˬ hui haꞈ cawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a yehˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ taˇ te peuˬ piˇ. G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ-a veuˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve, G'uiˬsha geh te toˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve chi, teˇ nyi teꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, nyiˇ nyi teꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ jawˬ, teˇ shiˉ maˇ jawˬ, teˇ ha pa maˇ jawˬ, teˇ hk'awꞈ maˇ jawˬ k'oˆ kaꞈ, shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ ve g'a mawˇ laˇ k'oˆ g'a. Nawˬ G'uiˬsha geh te toˇ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, leuˉ leh jawˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, ca vuiˬ maˇ g'a ve, ca te maˇ g'a ve, peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, teˇ nyi teˇ nyi awˬ pon ceh nyi k'o ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ jawˬ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ, chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ peˬ k'ai pa k'ai tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e le ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'o, teˇ nyi teˇ nyi ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve pa taw, teˇ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ gu laˇ chehˇ ve, peˬ laˇ chehˇ ve, pa laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh te k'o, g'aˬ teˇ g'aˇ g'aˬ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui suhˆ cehˬ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la ve hk'e, ngaˬ hui g'oˇ peˬ hk'aw cawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ ve ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ maˬ kaꞈ, awˬ meuˇ meuˇ awˬ hoꞈ ha tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve. Chi pa taw awˬ bon biˇ ve awˬ nyi tiˉ yoˬ. Awˬ bon maˇ daꞈ ve awˬ nyi k'oˆ ve maˇ cawˬ. Bon biˇ ve awˬ nyi, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ gu laˇ ve chi yaꞈ nyi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ nyi laiˉ nyi laiˉ nyi pawˆ leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha paˇ neˇ lo gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ g'aˇ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve. Chi pa taw bon biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon awˬ yanˇ peuˬ piˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ ve awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw teˇ haˉ ma g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ leh yaꞈ shawˉ naꞈ g'a nawˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ law. Ngaˬ hui maˇ suh sheˍ law. Chi pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, a suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve leh awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ htaꞈ te peuˬ te shonˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law taˍ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, gu taˍ hehnˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo g'a loꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ naˬ shaˉ naˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a yaw tuˬ leh, neˇ haiˬ va htaw taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'ai k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw lo G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ lawn, duˬ lawn, hpu lawn, shi lawn, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ nyi ma hk'aw shawˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. A puˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ sha ve, zuhꞈ mehˍ ve, caˇ mehˍ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh kuiˬ piˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve haiˬ ve meuꞈ ve miˬguiˬ a loˍ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ciˍ te daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yehˬ taˍ k'a taˍ leh hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ le le te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ uiˍ la chehˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ kuiˬ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ kuiˬ lo shiˍ la puiˉ la tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo tawˆ k'ai leh cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ biˇ la tcuh laˇ tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hui g'a ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, haꞈ yuˬ bon g'awˬ nyi tuˬ chehˇ loˍ ve, nawˬ g'a ve awˬ bon, nawˬ g'a ve laꞈ shawnˍ, nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a ve awˬ bon maˇ jaˇ htawˇ, maˇ yehˇ maˇ haꞈ sha, nawˬ a yehˇ maˇ taˍ, sho k'ai luˬ k'ai mehˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Shu hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi leh, nyi ma taˇ caˇ luˬ kuiˬ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chehˇ ve taˇ leuˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ, awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ co caꞈ loˍ mehˍ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hui g'a ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, haꞈ yuˬ bon g'awˬ nyi tuˬ chehˇ loˍ ve, nawˬ g'a ve awˬ bon, nawˬ g'a ve laꞈ shawnˍ, nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a ve awˬ bon maˇ jaˇ htawˇ, maˇ yehˇ maˇ haꞈ sha, nawˬ a yehˇ maˇ taˍ, sho k'ai luˬ k'ai mehˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Shu hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi leh, nyi ma taˇ caˇ luˬ kuiˬ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chehˇ ve taˇ leuˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon htaꞈ, awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ co caꞈ loˍ mehˍ. Shu hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi leh, nyi ma taˇ caˇ luˬ kuiˬ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chehˇ ve